fell-akent. C'est Rose Espoir Berbère neɣ Rosa Radio TV dans une autre vidéo. Tikkelt-agi ad hedreɣ s yiles neɣ s yisem n l'association AEO des Ouaddia, neɣ l'association des enfants handicapés de la région des Ouaddia, neɣ tidukla tadelsant n warrac imeɛḍar n lǧiha Iwaḍiyen. Tuɣem yid-sen tannumi, xeddmen aṭas les actions i lmendad imeɛḍar n lǧiha Iwaḍiyen. Tikkelt-agi, l'association AEO des Ouaddia tbegges-d avec une autre action qui concerne une catégorie isolée de personnes, wigad-agi d les sans-papiers. Donc, di la vidéo-agi, ad d-twalim yid-neɣ tlata n les appels, neɣ tlata n tiɣriwin, ara d-tger l'association AEO des Ouaddia. Tamezwarut, wahat ur yeɣfil ara fell-awen, d akken en ce moment, irkelli amaḍal, timura irkelli n ddunit ttɛicint tignatin qessiḥen aṭas. I lmendad dɣa n lehlak-agi i d-iɣlin ɣef umaḍal merra, la pandémie-agi n le Covid-19. Le Covid-19-agi ur yesɛan ara le remède pour l'instant, le seul remède, c'est le confinement. Ɣef wayagi, timura n ddunit merra confinent. L'association AEO des Ouaddia, di la période-agi difficile, tebɣa ad tɛawen arrac, tullas, tiwaculin, les sans-papiers n lǧiha Iwaḍiyen. Tiɣri-nneɣ tamezwarut teɛna, ma deg la tellam, d tilemẓit, d ilemẓi, d aqcic, d taqcict, d tawacult n lǧiha Iwaḍiyen, ur tesɛam ara les papiers, vous êtes des sans-papiers, vous êtes, zemreɣ ad d-iniɣ, twalam tuḥwaǧem, twalam tellam dans une situation difficile, neɣ di tegnatin qessiḥen aṭas, l'association-nneɣ tezmer ad ken-tɛawen. Siwlet-aɣ-id ɣer wuṭṭunen-agi n tilifun i d-yettafcin di l'écran-nwen, iwac ad nedmen aṭas yid-wen, ad ken-nɛawen s wayen i teḥwaǧem. Donc, appelez-nous de toute urgence à ces numéros qui s'afficheront en bas de votre écran. Donc, si vous êtes des sans-papiers de la région des Ouaddia, appelez-nous, on peut vous aider. Tiɣri-nneɣ tis snat teɛna irkelli igad i d aɣ-id-ittwalin, surtout igad tiwaculin neɣ irkelli igad n lǧiha Iwaḍiyen, tzemrem ad d-tɛawnem l'association AEO des Ouaddia. Ama d les personnalités, ama d, amek ara d-iniɣ, d les commerçants-nneɣ, wigad irkelli i yesɛan ttawil amek zemren ad aɣ-id-ɛawnem, eh ben, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem de toute urgence ar les numéros-agi de téléphone daɣen ara d-afficin di l'écran-nwen. Donc, tzemrem ad ɣ-d-tɛawnem, ama, amek ara d-iniɣ, s les dons alimentaires. Par exemple, truḥem dans un supermarché, tuɣem-d trois paquets de spaghettis, tzemrem ad d-taɣem xemsa, sin, ad ten-id-tefkem i l'association, iwakken ad nexdem des paniers repas, amek ara d-iniɣ, à livrer à domicile i yirkelli igad-agi ara nɛawen. Daɣen, l'action tis snat i tzemrem ad txedmem, tzemrem ad aɣ-id-tceggɛem tadrimt neɣ un petit chèque d'un montant i tebɣam, iwac nekkni, justement, ad nexdem neɣ ad d-naɣ ayen i ilaqen, iwac ad nexdem les paniers repas i s ara nɛawen irkelli igad-agi i deg uḥwaǧen. Donc, l'action daɣen tis tlata, amek ara d-iniɣ, ama tesɛam les hôtels, tesɛam irkelli ayen i ilaqen, tzemrem ad ten-teldim provisoirement i wigad-agi irkelli i ineḥḥafen yellan di berra en ce moment. Donc, voilà, ṭṭfet-d aṭas yid-neɣ, siwlet-aɣ-id ɣer les numéros-agi de téléphone, ma deg la tzemrem, twalam tzemrem ad aɣ-id-tɛawnem de n'importe quelle façon i tzemrem ad aɣ-id-tɛawnem yes. L'action-nneɣ tis tlata neɣ l'appel-nneɣ wis tlata neɣ tiɣri tis tlata n la vidéo-agi teɛna les régions nniḍen. Les régions nniḍen irkelli n tmurt n Leqbayel zemren ula d nitni aḍar-nsen deffir uḍar-nneɣ, afus-nsen deg ufus-nneɣ, iwac ula d nitni ad xedmen les mêmes actions, iwac lwaḥid ur nettaǧǧa ara taqcict neɣ aqcic neɣ tawacult taqbaylit tettmenḍar di berra neɣ tuḥwaǧ lemɛawna en ces périodes très très difficiles neɣ di tegnatin-agi qessiḥen aṭas. Ihi, si tura ad awen-iniɣ irkelli afus deg ufus, iwac ad nɛawen irkelli igad-agi umi tlaq lemɛawna. D'ores et déjà ad nini tanemmirt tameqqrant i irkelli les partenaires-nneɣ i d-yellan ɣer lǧiha, l'association AEO des Ouaddia, di l'action-agi qui concerne les sans-papiers de la région des Ouaddia. Ad bdeɣ l'association Iwaḍiyen, l'association AFB Essonne, daɣen les commerçants des Ouaddia à Paris, le collectif des taxis de Paris, l'association Tous pour un. Voilà, donc, ad asen-iniɣ irkelli tanemmirt-nsen s tillin i d-llan ɣer yidis-nneɣ s waṭas n les actions. Kenwi akk ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Partagit la vidéo-agi Ilit-d di lmendad-nneɣ, ceggɛet-aɣ-d lemɛawna-nwen. Ma tessnem daɣen abɛaḍ les sans-papiers, twalam-t, il n'a pas accès à Facebook, il n'a pas accès à Internet, il n'a pas accès à cette vidéo, kenwi teẓram anda yella, siwlet-aɣ-id, fket-aɣ-id leur numéro de téléphone, nekkni ad asen-nsiwel i wakken ad ten-nɛawen. Laǧer-nwen ɣer Rebbi d ameqqran, tanemmirt tameqqrant, ttḥadaret iman-nwen akken ilaq, ur tettut ara, afus deg ufus, ilaq ad nɛawen yal tawacult taqbaylit, yal aqcic aqbayli, yal taqcict taqbaylit, i wak ur ittmenḍar ara di berra, i wak ad yesɛu acu ara yečč, i wak ad yesɛu accès irkulint i wayen i ilaqen di les périodes-agi qessiḥen, di les périodes-agi difficiles i nettɛici en ce moment. Ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt tameqqrant.